Fi mé an sásta leis an bob ar camérá, bhí rah amach an, dús bara leis an léifis gan bhí pí a jazz bhí Tom Crean, agus orintanta bíon ceiste sé é agus bí Jackar ar ghaltaí ach tháinig an tuise ginneach sús agus an bríthir stair, so bhí sin jazz é sinna eáil. Bhí an prós go maith, bhí rah amach an, tháinig ó sin a dtír na nág sús, bhí mé ansásta le sin, bhí ar na ghaltaí tréthe ó sin a phlé, agus bhí sin go maith, agus freisin tháinig díos tá sam nach datnaon se sin le go leor daltaí ach ar leid bhí rah an idir ó sin agus díos. Agus ó thaobh cuasa filiíochta de tháinig marrás a sús idir lúbíní, bhí ceist jazz an sin, agus bhí rah acu freisin le sean don an spalpíon fánach. So bhí mis sásta le sin, mar bhí go leor a daltaí bhí siad ag súil go mór leis na ceistena sin agus tháinig sí sús buchas a dia.